Ladak Shamtot Parsumi tene taldan mimang langyas la tene yang aja daksa i sanitation committee yang na waste warrior Nyigre Makmi jete ngai tak pale ja ngada Kyotong Sangma la gau ngata tene Ladak gangme tene mong pe i daksa ngata jungwe kha cham jik ajuk duk jerkhan beko la ngai chundu jik chen mek jot pen ngai sangme sangkoma dring tene jak thangpe jaga tene taldan mimang sangme mane dang ngaje yukan nangjin mane cooperate sal ngaje ning thakpare thukje che yun in nang tene jung jung be nangko ngaja ma challenge nang te kaspori dring ngaja cham jik tong te ngaje nijel dun la cha jik bor ko khaksan samarak chipi jen na ngaje i kha daksa chaklat jat kane ngata waste warrior yang na Makmi Sangma jawan student kyang ka nok voluntarily i kha chaklat jat askyo te nok songbasana khas kar ngaja challenge chenmu chik ni sik chi duk jerna daksa ngata i kha sangchot dang ya kha jus pen ma demo choste sangchot de sirka ngata i photang gyap tene ngata gas kun nang tene ngata khas kar gindun gun nang tene chunma guni phia miksa le ngaje i kha bor te tenok in nang diring ngaja tene mi gun tene ma ngaje volunteer thang pat saksang phulphul tang te tene mane i sangcho de ajuk po ngaja ma demo jik ngato ska pe nang ka lus malus songbasana ngai yangkyar yuche jin i khane i sangcho de sirka o chapik chik nije ang chapik chik ngaja rok jat ko se khakchan duk ngata sirka choste tenok nija ngata general public yang na ngata mimang sangme pia a gyabe ngata thapchang chenme gyaba tene sangchot ma mangpo te kha ngata yuga jat che jenok te khane diring ngata ngaja ajuk chik chik yang chik chik chi jung jana mi mangpo tene ngata Indus River yana Singgit changspe tel dun gun la open sal dugale. Kau ngaji volunteer bor tiang mane khongone kha nyana jada minuk. Teo ngaji mimang guna yangkyari yang yuche jin thore nang nija jak ni tarung phewa jache jenok. I volunteers guna nije kane met rok sala jat. Tene i gun dang ngatok ne awa diring phitok sakpa nije i ngatang Sangma borje ji pia khongone chakla jade ne tenok. Ispa tene ngaja i kha daksa ngata i warrior team tene ajuk sangme nangkua tene department ngata i kha NSC nang ngata PHE nang tene ngata rural development de staff langya tang khong staff i sangchot Sangma jat kane staff Sangma akha chakla jade ne tenok. Khong Sangma tene ngaja sangme collaboration ka ngejarang pia iu demo choche se tundu chenmo jikin songpa karte ngeje rok majarna tene ngaja chikpo i kha langte ma kakori chache to nge mimang langja la yuwai tene thore se kalbe nangkua nang se kalbe nangkua tene daksa ngaje yukan nangjin sirka nangjin ngeje rok salchit pipia yangchar yuwa pulchijin diring ma demo lut ngaja ma thatpo song songpa thore yang ngeje i laklen gun chapik jing ma rik jat ngaja la rik jatche tundu jare thukje cheche.